Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ia le tua le foi tu lao le aso. Ma talo fa fo il ia ma malo le tatou. Atunu ia me se fo ia wo ma pa anga fo ilunga le tatou por kalame pe yo ne yai. Talo fa fo le tino ke viso le ne foi tu lao le aso fe lava le atunu olo e mai mo mai yai mai mafuta mai fo le neta. Ia fa talo fa tu ia tu el suafa man malo le tatou no Yesu Kristo. Na tu fo le ngona ma le tau fe neta. Ia le tua le fo ua mai at fo inisio por kalame o le fo I taiao ma le fo yaso sa e na fo iona a matamea ia ma fa pe na fo ino tomua wa fo le tato por kalame mo le fo yaso wa tofa ina ia le au fo iona fa talo fatu ma e na fo ino fo fatu I le tato tonu ia me se lava le tino ke viso ma fa fo ino ma futa ma mai le taiao ai manato neta yao ma le tato por kalame ia e ngona lava le leo le faafetai ma le faamanu I le tua no le telefo iona au no e o auto va mai ia ma faamalosi pe o tato loto ia le ngatele ia fala e au ina pe tato ia le upu ia ma le launga ino le fionga le tu le ngata ina I faloto tele ina I tato e fatu po ilo tato o oli mo tato fia I le tua a o taiao ne o leo le tatou to so ngene le tatou por kalame e peiona iai yaso lua wa yaso taitas le tatou fa nga solo pe tu sianga luenga le apostolo ia po le na lue mai o le nganga o le tua me le fa nga ina le tua le apostolo ia mai la to fo ina iai naun po ia wa la ver fo ino le mau ia Yesu ia ma le tala ino le fionga ia po le ma mo le fa lau tele ina po le fa lau tele ina o le malo le tua o le taiao le nei na tu la tatou o le tatou mtaupu I le mtaupu lo tatou I le taiao nei o le ngaluenga lo mtaupu e lua sefulu ia ai tatou tele ioea lo mo le tatou o le au le nganga o le tua ia fisosoni ina fo I tatou ia ma whapena fo I o nanga le mai ia o tatou whaasoa fo I mo tatou tantalanoa e ala lava I le upu folafola ia ma le ngaluenga o tu ina mai e le tua tatou te whaatiroina ia fia ia e o mato loto ia to e te mai nei taiao ia se lava le vaenga o le atunu o whapenao na whafonga mai ai le tua le nganga le viinga mo le nganga le whaftai au na mato to e whafo atu oe whaftai lo lofa ma lo wanga le lei whaftai le tua I lo tuli au moina mato e ala I au whaamuyanga whaftai le tua ona lo au whaamaro lo ilunga ia te mato
Mawhaiaina e te ina mai ala silifua mo lo mātou wola ni nei asfo. Pa'apopo yaso lo mātou wola lo mātou te mā. Mātou te vivi ia e mo mātou whaaftai atu I lau fio. Ua o e lava o le atua na e muli, na e mua ia te I mātou. Mea malava sa mātou iai. Nei tai au le atua mātou. Au ngang pa iai so son mai. E na fo I ona mātou tatana noa ma whaasoa e ala I lau fionga. Nga upu fo I wa moli mai, ma la upu au mai. Ne whapena ona whalai a wina I mātou. Awa lavare ngā ruenga ma le tiutu e tutofi ei mātou te ngā rue ei. Nei tai aolo mātou te mā, mātou whape atu. Ia nā tia I mātou te fu o le sātou oi kariso. Nei a whapena ona ngalue oi, te totasi o mātou lotu. Ina ia ina I mātou. Awa lava lo fina ngalo lo mātou. Ie whamaruia lo watunu, whamaruia le tino kariso, whamaruia e lo mai mo mai, ma whaafonga mai. Ao le vi inga whaafo yati ono lo suafa Isu. Mene. Ia sisila ele tātou mta upuna iai o le mta upu e lua sifulu o le ngā ruenga. Sa iai le tātou tusi le vai aso taluai le mta upu sumarai. I le taimi fo ina ua anu atu paulo e tonu le ka le sia I Efeso. Ma moli mawina ai le mau ia Yesu pe le sa tātou tala noa ai le mta upu sumarai wana o sina toi tonga. Ina ia tātou I loa ai mo tātou mauti noa. Ma ia tātou tāo fi mawina ai le mau pe a whapea wai ate I tātou le poua wha mea alo whaina I tātou e le atua. E ala I lo tātou moli mawina o le suafo Yesu. Ma lo tātou moli mawina o le upo le atua. I peila o le whai wino le tuksile I le vai aso taluai I mta upo sifumare ipa. Pe o lena fete ina e tangata Efeso. Ona o le mau ma le lotu a winato e polo e tonu o le kalesia I Efeso. Ai sa tu la e fo inisi tangata ma lato fatu Iese mai, ma fo isia. Ona o la fo iwa au mai fo ia lato le isi tu fo ilele ona o le tangata le sa tato tala noe o le tangata e fau o le tufunga, e fau mea a rio. O peila o I le whaaponga ina mafua ai ona fe ese a tonu Efeso. Ono le tangata tonu a lea mala lau tufuna sa lato fawina le tupua leo tiana I Efeso. Lea lana tupua ile whewaiwa inga I tonu Efeso. Ia malato ala langa I loa whape sidi ali tiana I Efeso. A le mau lea lua tupo. Wafa lea ngā ina I paulo tupua ma meo wataunu watu le apostolo I tutonu le kale se I Efeso. Olo ola ina Efeso I molu meo le o le ifo I tupua. Ia ma meo tonga fiti whatau laitu. Ia tātou whaitau mo tātou tātala noe fo ele vai aso na tēnei. O le ala na whapena o na alua to le aposto. O vaenga la I o le whapena o na ngalue fo ele te ia polo ma whaonga ina mai e satani ia lesi vaenga le. Ina ia whapena o na whaasanga tau pe I le mau. Ia ma le suafo ia sura whapena o na tala ina pe ale au apostolo. E fwai roso I fuma la ora le temi nei. Pe ia o na tātou iei le lau langile nei. O lo fetoso ina pe I tātou I manatu marangona, aleluia. Pe o lena moli mau e foi le apostolo Paulo, aleluia. I le kalatia na e lima lo whape mai, amene. Awana ita ina I tātou I tūna naunga le tino, amen. A ia ita ina I tātou e le nganga, a whapela ita I tātou e le nganga. Ona tātou le tonu nofo le ilalo le tūra, isea. Ona lewa sau le nganga o ia o le nganga ngake ita ia tātou. I mea tātou tu. Ti mea tātou te anga ia. Aleluia. Awa o le tino le whenua I matantou. O le tino le tu ina nau. E tu ina ngau wano kako kingo I mea Amen. Awa isi foi temi wa tau na malo le tino I le nganga. Ia ai le te tau na malo le tino I le nganga. Te tau na malo le nganga I le tino. Tau na whaalongo le tino I le mea lai na o iei le nganga. O na whapena le o na nga I le tino. Ia ma whapena o na usita I le tino. I le mea o lai loto I eile anganga. Aleluia. E peila o le tātou tusi le vai aso taluai. Ina ua whapena o le tula I me fo I le isi vaenga lea ma whapena o le whaasanga tau I le tala ina. Ia ma tupo I loa le vevesi tono le tonu Efeso. Ai sa iela le tangata sa ia whaafile muina le mata upu le tonu. I se vaenga mulibuli o le mata upu le sa tātou whaitau iai I le vai aso. Amen. Na I le whai upu e ai potosu ma le fituanga I lalo le fai I le mata upo se fumaripa. No whapea mai ei. A wawa ta ita I mai e o tou nei tangata.
eleni e fau I mea pai upo tosum le ono leo te aleluia. Pai upo tosum le lima, fai mai, ua whaafifi le muina le moto tangata le tusi upu. Ona whai atu lea o ia, se mai, o tau e feso, o ai lea tangata le iloa o lo auna le nei ai o e feso I le malu o le atua fafine sili o tiana, ma le topua na pa wifo mai a seu. O le nei, ona ua le, amene, ona ua le mawhai ona upu e seina o nei mea. E tusa ona o tono nofo sao. Ma ia aua le so ona whaia se mea. A wawa tai mai e o tono nei tangata. E le ni e whao I mea sa pe upu leanga I nga tau I lo o tau tua fine. Pai mera whaipa tosu nai man. O le nei. A whaiwa ia te mutiu malana autofunga se mau I se tasi. Ua tu waso e whai ei fomu. O iei foi sui kone sula. Ia momoni iei le tasi I le tasi. Peitai ane. A whaito te su e inisi mea. E wha atonu ina lea I le fono e talia ina. Aua nei mo lia I tātou ona o le taalili vale I le nei asu. Ina ua leai sa tātou upu e mawhai ona tātou wha atonu atuai le nei nuu vale. Ua umatu ia upu ona wha atu ua le e ia o le wha kutonga. O le mea la lena tupu tonu le kale I tonu Efeso. Ina ua e mea I tangata Efeso ma ua lato fesilingi ai ma ua tau ave lava le pito tangata lato ia. Ai peo le ua vava o tonu le kale sia lea. I ono le tala inga ma le mau ia Yesu. A le fwela o si ima I fo e te mutiwi ia malana ia fo itu. Ia, le ngā ruenga lea po le lato whawina o mea a rio ma meo tupua. O po ngai le nā lai lato whaua le tupua le ta ua o tiana I Efeso. Aleluia. Le ala na wha fifi le mua le konsula le mai ina ua abatu le mata upu wha fifi le mua le konsula. Ia ma wha pēnao na abe e fo I manatu malangono le tangata le. Ina e wha fifi le mua e tangata ma ia abe sao le mata upu le meta tauna abe iai. Aleluia. Ai peila o maila le tai ao nei o le tātou mata upu I le ngā ruenga lo mata upu e lusefu. O le ala wa uma ona yele fe aupo wa uma ona ta lai paulo tonu I Efeso manisi fo ela so o salato yai al mata aupo la lo se fulu le la tato tala no el tai au fe mai o le malanga paulo malana po yatu I fai fe au o Efeso aleluia mele am tanga le tato tus wa uma le tali li vale ona ambile paulo le au so ma fa ma vai atu ya te ilato o na alu lea o ia ua ngātu I 𝚘𝚘𝚎𝚘𝚘. Ua tuana I ia nu. Ua uma fo'i o nā popo I atu ia te ilatou I upu e tele. O na o lea o ia I eleni. Ua tolu ai o na masina. Ua taupule fo'i o tai ia te ia. Ina afola watu o ia suria. O na loto lea o ia e toi fo'i mau iane I 𝚘𝚘𝚎. Ia bela ole. Pela mta pula lo se fulu lo tato tala noi. E pe yo lea ua wha ma vai, o lea ua wha ma vai le apostolo inisi fo I oso ma le au so olo I tutonu I Efeso. Amen. Ai wha mai ua ngātu o ia ua wha ma vai atu o ia I ate I lato. O na alu lea o ia ua ngātu I whea 𝚘𝚘𝚎. Aleluia. Le ua uma le ngā ruenga. Ua uma tutonu Efeso. Wa uma ona mori mawina ile upu a Yesu. Wa uma ona launga ina ile upu a le atua I tutonu o Efeso. A le wa tato ile mata aupu le tae au le nefa mai wa wha maa vai atu o ia. Rono winga. Wa wha maa vai atu polo ia Efeso. Wa wha maa vai atu polo I tangata ile ahuso le sa lato ngalu. Ai whai mai wa anga atu o ia wa anga I atu I tutonu I whea. 𝚘𝚘𝚎. Aleluia. Amen. Wa mena whai puelua. Wa tuana ia. Wa uma fo'i o nā popo I atu ia te ilatou I upu e tele. O na o lea o ia I eleni. E leise vaenga o le mau po le afionga le atua. I le ia popo I le apostolo I tutonu I le kalesia I Efeso. Aleluia. Wa uma ona ia tu ina ile whaavai. Wa uma ona ia tala I le afionga le atua. Wa uma fo'i ona ia popo I vaenga uma o le ngā ruenga le atua. Ina ia awane
awana I whememea I lato. Pe awana I le mautona. Ono lewa uma ona fofola uma yeye e paulo le upua le tu. Pa whaamala malama ina i le apostolo. Vaenga o le mau. O le afionga le atua po le suafo Yesu. I tu tonu le ka le sia le. Amen. Whamela ia lea. Wa umana popo i atu ia te ila atu I upu e tele. O na o lea o ia I ele. Lea la wa umai. A le ufa asanga nga I le sifo I ule. Ona o le vala wina o Paulo po le tofinga o le apostolo le. E le I vala wina e stangata. Pe na vala wina o se profeta po e stangata na vala wina Paulo. O le vala au na vala au tu sa o mai e le atua. Pe na vala au tu sa o mai Yesu. Ina wanga I atu le apostolo I taso. I le awala anga I atu Yerusalema. Ina ia momoli tu si e saisa iai tangata keusia. Ma tangata o tapua I le tu. Ai whaafonga fo I le tala I ngā luenga lona ta upoiwa. O inana tai ai e le mamalu o le tu. Amene. O le ala I mai le apostolo malona loto lea. Mai e pulu na wina ila na ngā luenga po lana matafa I o. Ona o lana tō finga po lona wala wina. E le mai stangata. Amene. E le wala wina paulo mai stangata. O le wala au ale apostolo. Na wala au tu sao mai e Yesu mai le naki. Ina ia totofi le apostolo. Ma tuu iai lona matu pala. Ma abe iai lana ia fo I ngā luenga po lona tiute. Na te moli ma wina le suafo Yesu inu esi. O le ala nau fo I le apostolo po le tupu fo I le o lona ngai le ngā luenga le tu. Ona o le wala aulo wa wala awaile Yesu ia te. Male fe aua au mai na te mumoli ina. Amen. E peila o le nau ele apostolo I nuku ia pe ona tātou tala noia. Le ngatala le o toefu. Le ngatala le o wha mawai a uso I tutonu o Efeso. A le ua ngātu I tutonu o Maketonia. Le ngatala o tono Maketonia. A le fo ua ngātu tutonu I fea. E leni. Amene. Ono lea. Ono o le wala au na wala awinai o ia le tu. Ma le tofinga wa tutofi ai o ia le tu. Ina ia whaatangunu wina le fe au ma le fina ngalo le tu a peo le tutofi ai o ia. Amen. Ma mero le whai upo e tō. Wa tolu wai o na masina. Wa tau pule fwoi utai e ia te ia. Ina afola watu o ia subia. Ona loto lea o ia e toe fwoi mau iane I Maketonia. Amene. Aleluia. Polu masinga. Amene. Ma ia tolu masina o nofu aile ta maloi fia. Tonu eleni. Wa tolu wai o na masina wa tau pule fwoi utai e ia te ia. Ina afola watu o ia subia. Ona loto le o ia toi fwoi mau iane I Maketonia. Le ale mera o iu. Whaasingo ia ia lea kua ia pogo. O wale ke alu sao. Ona lea fwo tau pule tangata iutai. Ina ia lato pole ase se mea lato te whai le apostolo. Rono mi whamela ia ona toi sui leo le manato polo. Po leo whaasino ia ia lea nganga o lea tua. E le kakaulanga e alu ia. Kakaunga e koe fwoi koe ui mai fia. Maketonia. Aleluia. Amen. Aisha, ono e sila fia le tua me uma tutupu I le lou vala awina. E sila fia fo ia le tua le me tupu I lau ngā luenga ma lo tiutelo e ngā lue ai a wali le tua ma lono finingana. E peo leo whaasino e le nganga o le tua I apo. I le whai upu e tō. Amene. Mai, ua tolu ai o na masina. Ua tau pule fo I utai e ia te ia. Ina afola watu o Yesu ria. Whamela ia. O na loto loa o ia e toe fo. Amene. Wale anu saola le mea ngā mangaku ia. E whamai, ua toe fo e ui atu I fea. Maketonia. E ia wala le tu e lave ina mai eile tangata pea o ina tupu tele o popo ngā. Aleluia. E iai le fina ngalo le tu e lave ina mai eile tangata pea o ina ua pea o ina o sila atu le tua I le mea le whapena ona tupu ia te oe o le whapena fo o no o ilo soifua ngalue ma le vala awina o lo tangata. E iai le a o la vea ia le tua I lunga ia te o. E pei ona tātou whaitau e me tā upu le tai aure. Wamai, o leo to e sui le mawhauwhau le apostol. O leo to e sui no na manatu. E aonga koe fo e koe ui mai whea. Maketonia, aisia,
o ngā leo whakali akukanga kai mana lako kau purepurenga. Inga ia, le ase lako be whaia paulo pe whasioki pea, o ngā le kau leo le whiau le anu le apostolo e mumoni o. Amen. Aleluia. Ona le whata unuina leo le whiau le manao le atua ia paulo e mumoni le nuuna. Ona lea, o tau purepurenga tangata i utai. Atu mai fo i le soifuanga malowolanga lua i letu. Amen. Ai le taimi, ai le taimi po o le vaitau, po o le po aso ro tātou soifua. E lave ina mai ai tātou e letu. Ai sea. Ina ia toi whaau i tātou e letu a se isi awara. Ina ia tini matau lau le whiau le na vato i ata oe whatau wina. Aleluia. Awa ana whapea sau polo i le mele na manao sau ai. Ele manu ele au le whiau o i le singu ule a rai ai. Ono tau pulpulenga tangata i utaia. Ma tau pulpulenga tangata o lo manao lava ina ia whaalea o ngā ina le maulea. Pe whaalea o ngā ina le fionga le atua ma le upo le ola le momoli atu le apostol. Na mafua ai ona toea sui le awala. Amene. Na mafua ai ona toe sui le manatu le apostol. Ma toe sui le awala e ka kaulanga koe fo'i o. E uiange ai o i make kongia le meleng sawa. Aleluia. Ai o se, tau foi le mo tātou, o se, e te mi whapena o lo soifua mo lo tātou wola. Amene. A whapewa o mai ele tua, me a tātou e te tau na tātou patau nuina. E awala ki a pule whasalave i tātou. Aleluia. Le vala awino lo tangata ma le ngā ruenga wa tutofi ei o e letu. Lo tātou vala awino e tonu le fina ngalo ma le ngā ruenga letu. E iei mea whasalave. E iei foi awala le ti a polo e whalawe labe i ate tātou. Ai ai ala musumusunga le nganga o letu e ate oe. Se koe whaafoi o i le menga e sau. E koe whaasingo mai e le akua le isi awala. Inga i au le fe au le avako i aki oe mumoni. Amen. Aleluia. Amen. Lai sa wai nana fai poe wha. Wha mai, o lana au malanga o e o maia i Asia. Ia o tangata langa ngai lau mai i ngai fai upoe wha. Amen. Mai o so pata le perea o aritako ma se kuno o te salonia ia ma kaio le teipe ma timoteo i le matuiko ma tofimo. O Asia ia. O tangata la ia o le au malanga la le apostolo nga o ma le o apostolo. O nga o ma le apostolo. O tangata ia na tutofi o leia i tangata Asia. Lei ma tangata Perea. Amen. Lei e foi ma tangata Tesalonia. Tangata Teipe. Amen. Ma Timoteo. O tangata ia. O tangata o atunu ese. Amen. O ielo fa penao na nga ai le tala inga le apostolo. Ma tangata fo ia na mau le tala inga le apostolo. Ma li liwa ina to ile tu. Ma faile ma so le apostolo ina ia lato fa o pe le maule. Pe ia lato fa o pe le tala inga le suafa Yesu. Ma mo moli pe le fe aule. Inu uio le a nga ai. Aleluia. Amen. A o ina fa la ina le tangata ilo tala inga. Ao ina whaatupu ina le langono le tangata i lau tala inga on o le finangalo o letu. Amene. E whaile tangata na mauso. Pe whaile tangata na mau fesoa soani. E whaile tangata na mawhaamalo si au i ante o. Amene. Amene. E fesoa soani ina le ngā ruenga. E fesoa soani ina le tātou ngā ruenga. Yang o le tātou ngā luenga e whesoa soani, e le mawhai ona whai tangata tasi se ngā luenga. E mo o mia le si o uso, e mo o mia le si o tu fide, e mo o mia le si tangata whesoa soani ina oe, e mo o mia le si tangata whesoa soani mai a te au. O le ale meo o vai ei e whamalosi le si tangata. Amene, o le ale meo o tau whaale kongu ai, e wai me le si kangaka roko inga ia malosi. Amen. Alleluia. Ale fionga le tua e le leile konu. Awa apa u le sio le singa ke wha manusi. Amene. Tu se fata oto e le leile konua. Awa a vai lesi. Na wha manusi lesi. Amene. A wha le tonu lesi. Life is so swang lesi.
Amen. Hallelujah. Fa penala nga luenga la apostolo lo fa pena na nga itonu. Fa pena na nga ia to itonu o ekalesia manu uye pe ona tanto fa so ai mo tanto tatala no. Ele ngata o lewa wa umma tonu Kornito wa umma tonu Efeso. Leu fa so solo maisi ekalesia wa nga ia le apostolo. Au tangata ia sa fa pena na fa tala le lehina. E ala ile tala inga le apostolo. Hallelujah. E fa pena fo ile tato bala wina ile tua. Amen. Fa pena fo ile de nga wenga lo fa pena au mai ile tua tato te nganu we. E tato te mo mbia ina ni fe so soana. Amen. Ele kako kele marosi pe. Ai tato te mo mia e lango mai fe so soana ina oi. Mai te me fa pena ona onga kau vai ai. Fa pena on fe so ni mai ata o le temu te fa lo ngwa koi wa kau maku o maros e manga o mia o le fe so ngi pe o fa lo ngwa ku wa kau le kau vai o te mo mia amen ai sia nga ke fa malo sia lo nga ke fa malo sia lo tangata nga ke au mai upu fa la i au e koi ma i lunga amen in e koi ku e lunga mo koi fa malo si ponalo vai o ye ai o fa longo le fa malo si o leo lo fa pena ona peso soni ina lo tangata o ke la ngonga inga le malusi amen o te la ngona ina le malusi pena le tanto tu sirta ya le e onisi o so le apostolo no mo wele le tala ina o fa pena ona fa tukula ia i pere nga luenga ma fa to te le ina i lava we na mo ni mau so fa Yesu ma fa o la ina i la to amen hallelujah. Fai upai lima fai mai. Na mua atu i la tau nei. Ma whatali mai a te i mātou te roa. Ua ma vai fo ia so a reto le whaafeteina. Ona mātou fo lau lea nai Filipi. Ua o ia te i la tau i le pō lima i te roa. E pō fitu o mātou nofo ai. Ma vai le i uia wa iei. Le ngaka ua o i te roa. O Filipi. Ai fai mai a ua fiku pō o ngofo e kongua te roa. Ma foi fea. O le moli mawina o le suwafo o Yesu. Aleluia. Ua moli mawina ua nau le loto. O le mele ua tupu le loto le apostolo. Ua le manao le apostolo ina ia whaamamulu waku le kaimine. Pe ua le manao le apostolo ina ia mai mau le taimi leo. A ua whaata ua ia te ia. Le iai i le taimi leo. Aisha o le ua maua le avanoa wana te leilo. Pe koe Moses ia mungo pele ai. Aleluia. Ai foi mai. Ua po fitu i fea, i tu tonu o te roa. Pai upo e ono, pai mai. Ua mawai fo i aso a reto e le whaafeteina. Ona mātou fo lau lea nai Filipi. Mo o ia te i lātou i le pō lima i te roa. E pō fitu o mātou nofo ai. Amene. Fiku le lei a kua le vai aso ngofo ai i le apostolo makangaka. A famela fai upo e fitu. O le lua yaso le vai sa pati ua whaapotopoto ai le au soo. E tofi le aretu. Ua la unga atu ai paulo ia te i lato. O le aalu o ia i le tae au. Ua wha leva foi e ia lana la unga. Ua o le tūlua upo. Ua tele foi la mepa i le awhewhe o pitolu. Ua whaapotopoto ai i lato. Sa nofo foi le tas tau le lea. E o tiko le ngoa i le whaamalama. Ua maua i le moe ngasi. Ua loa fo i le launga apau. Mo o lava ia te ia le moe. Ona pa ui fo le o ia mai lunga i le tolu o pai o le whani. Ua si ia e fo i o ia woti. Amen. Aleluia. O le ale mele wa kumpu i kongo kelo. O te wa. Wa mei wa launga. Nono winga ua matua inga lue ale anganga i le apostolo. Ma ua whaatupu te le ina i le whaunga i lunga le apostolo. Ua le te whai tau le tusi. Pai mai. Amene. Pai mai. Ua tele fo i la mepa i le awhea o pito lunga. Ua whaapoto ai i la tau. Amene. Whai upuna e sawa ina whai upo e fitu. Wale lua yaso le vai sa pati ua whaapoto ina i le au so. E tofi le a reto. Ua la unga atu paulo ia te i la tau. O le aalu o ia i le tae au, ua wha leva fo ia ia lana la au, ua o i le tūrua po.
Ola se launga. Amen. Hallelujah. Wa fa fonga launga po. Wo le kuru po maola launga. Amen. Ma foisia. A ona nga luele nga ole tu won tamat. Ma fa tu puina le fa unga lungo le tamat. Amen. E ke fiwa ka fa uma. Aisha. Onga ole kemi le nga lue mai ele tu. Ma fa nga ina ile tangata. Ona yele mana onga lai mana umia. E ile mele mo umia tutonu. Ole mele la unga ipo tutonu. Ole fa ala tutonga po tutonu se ka le si. Le mea lai mo umia, le mea lai mana umia, le mea lai mana ole atua. E fa tino ine tutonu i. Aleluia. O le ala wala unga paulo le tūrua pōma. Ai whai mea, o le kaule le anga ngofo e lungo le pai. Kolu pai, e winga a kolu pai, ringa whanga whare kolu whane. O le awhea o pito nunga nga whai eile. Nga whai ere mafukanga lea. Nga la unga ele a poskolo. Nga fola ele tala le lei. Amene. Na le liu ai tangata, ma lato whaalongo ai leo. Ai whai mea, o i le nga maua e losi kaule ele molea, mole moe ngasi. Amen. Aleluia. Me mai ua moe. Wa moe. Amen. E a whaila ia te tātou. Oro whapena fo iona tātou e tono whainga e ka le sia mumene. O lesi lea kai me piko silia. Amen. E lesi lea kai me piko silia nga sau eriki a polo ka aparo kai mure la unga. Amen. Wa lesi ka kai kulia i on farisalo fi moe. E la kore whaile la unga e moe e no. Amen. Aleluia. Apo e wha fonga le upo le tuspa ia le sartai au. Ma le fua au mai fai mai. O le kaule le anga moe i. Fai mai anga pa ua e ai lunga sau ngā uki. Amen. Aleluia. Amen. Fai mai sa nofo fo ele stasi tau le lea. E u tiko le ingoa i le wha amalama. Ua maua ele moe ngasi. Ua loa fo ile la unga apau. Ua o lava i ante ia le moe. O na pa ui fo lea o ia mai lunga i le tolu o pae o le whane. Ua si ia e fo o ia uoti. O na alu i fo lea o pau. Ua whao i lunga i ante ia. Ua fusi fo i ante ia ma whai atu. So ia le whetangisi. A wā o lo i ante ia lona o la. Amene. O le ale mele ua whai ra poskolo i. Amene. O le ua whao le a poskolo i lunga o ngaka le woki. Kau le ale. Ka ngisi ka ngaka malaku o mai woki. E whaalongo le tala le tangata o lo iai le tu. O whaka ngisi. O na iai kau le alonga i ola. Amen. Alleluia. Amen. Pai mai ua toi anu wa e foi o iai lunga. Ua tofi le a reto ma ua ai. Ma ua tala le leva o o inao. O na alu lea o ia. Ua au mai foi ia te ila tau le tama uola. Ua matua wha oli tele inai lato. Nga umanga whai e paulo le whabenga le. Penga umanga whai e paulo le whamaro lunga le. Koe anu ia le aposkolo koe kofi le ane. E whaalonga mai loe le tala wa wha oli ina tangata sa iai. Ona wa koe ola kama. O lesi mea ngā e kele ngani liu e tangata. Ma o lesi vaenga le tele na. Le talitonu e tangata i le nganuenga. Mane nganuenga whawhaora. O le mo mea tutupu le soifuanga o le tangata. Amen. Awa ka ko fesili. Wa fenga ko yola ka ngakale. Wa fenga ko yola ka ule le ane. Amen. O le whaonga ina o le tangata e le atua. Ele o le malosi o le tangata. Ele o le poko fo i posonga power. Amen. E kukupo i vavenga. Amen. Le whaonga ina o le tātou e le atua. Po le whaonga ina o la sunga e le atua. E mafua i o na tutupu vavenga. E mafua i o na malolo le mai. E mafua i o na tutuli ese te moni mai tangata. Mafua i sea. Ona o lo whātua tuanga mo lo tani tonunga. Leo tu i le atua. E ala i le vala awa le atua e lo soifua ma lo ua. Ona whaonga ai nei leo oi o le atua i le se mea whainga luenga i ona a awa. Ina i tali ai mana onga malangona o tangata o lo fi mou o le sosona. Amen. E tali ai le mana onga o le tangata. E tali ai le langona o le tangata. E tali ai le mawhatianga o le tangata lo saumaia. Aleluia. E whaonga ina la o e le atua ina ua e tali tonu. Mo tātou whatua tua ina le suafo o le atua. Po le suafo o Yesu. Amen. Ona ngai oi mai leo le nganga o le atua ma whaawina oe. O leo tu ina iai le mea lofa. Po leo tu ina iai le upua le atua. Po leo tu ina iai
se vaenga o le finangalo o le atua e whaonga i nai tātou. Ina ia whaola i nai tangata, ma ia tali ei mana onga o tangata. Aleluia, pe foila o le vavenga le o tupu i le tau le lea ngaoki. Amen. Ina ua whaonga i nai le atua le apostol. Amen. Ia o Paulo e pei o kako, e pei a oe e pei fo i wa. Aleluia. Alale mena laina mafua na tupu le vavenga le ia. Ona ole whaonga ina le atua le apostol. Bale i oe o le loko le apostol. I longa vala au winga. Ma longa kofi e inga. Amen. Aleluia. I le tali atu i le vala awa Yesu sa vala wina i le apostol. Bolona i oe atu i le mea laifina ngalo ai Yesu ia te i e whatinoi. Na whaonga ina ai e le atua le nei apostol. A veo se apostolo nu ese. A veo se apostolo e whaolaina le tangata. E a veo ma se apostolo e mori mawatu le suafa ma le mau ia Yesu. Aleluia. Amen. Pa mera whapasuma le tolu. Wa mātou mua foi i le vaa. Wa mātou fola watu yaso. A mātou talia mai ei pau. A wana whapea o na saunia e ia. A uia auta o ia. Mai ua whetalia i foi o ia mai mātou yaso. Ona mātou talia lea o ia. No o lea i metu lene. Vai ngei ue wau o i ele aposko. Ona o lea. O le vala aua ma le finangalo le tuana tutofi ele aposto. Wang ese umaya nga vala au ya Yesu e aru kalai. O lea o fata unu ina le vala aua a lea tua i le aposto. Amen. Aleluia. Amen. Fa member fa ipo se furu male member fa sumar fa. A fa sumar lima. Ua toi fola watu wai, ua o mātou i le tai au i ngā tai o ki oi. Ora mātou o tu wai le i le tasi aso i Samo. Ua no nofo i mātou i toru lio. O no o leo i mātou i le isi aso i me leto. A wā ua manatu pau e folau loa e le afe i Efeso. Ina nei wha aleva leva o no nofo i Asia. A wā o loo wha avave o ia. Pe mawhai o no o Jerusalem mai le aso Pentekoso. E whanau no ta ingala leo le apostolo. Aleluia. Le ngata ina ua momoli le fina ngalo le tu e tono e ka le siene. Ale whanau no ta inga po le meo laita oto le fina ngalo o le loto le apostolo. Inga ia o i kokongo Jerusalem. Ai le i o i le aso le Pentekoso. Po le aso le whaino mai nai le Pentekoso. Po le aso ngā fio i fuailea. Le mano le anganga pa. Amen. Aleluia. Ole nau ta inga leo le apostolo po lo na loto le i le nganuena. Balona vala awina ma le whaonga ina o ia i le atu. Ina ia momoli le whiau pe momoli le mau a Yesu i tutono e ka le sian. Ina ia whaasino i lato, ma taita ina i lato i le upumon. Ma whaasino ina tangata i le ola ma le manuia ta li o saunia e le tu. Aleluia. Wale ngata la ina wa pape na o na fea uma le apostolo nu uia na tātou tala noa ye. Ma whailoa iei le mau ia Yesu. Ma whailoa iei le tala inga ia Yesu. Ma whailoa iei le whiau ma le ngā ruenga o le me te tauna lato whai. Amen. Awa whape nao na tupule nau lo na noto aisea. I koe fo ia i o Jerusalem le lau mua o Israelu. Ona o le nau ta inga malona mana. Malona langona. E awanga koe o aile o le aso Pentekoso. Awaya, e foi le si vaenga tupu waina. Amen. E whamera whai pasumar fitu na e sau waina luna. E vaile whai pasumar fitu se i o ina whai wina na tātou tusi. O le apopo inga po le toi whamalosi le apostolo le ekalesia i Efeso. Amen. Aleluia. Po le toi awina, po le toi awina e paulo toi ina. O le ekalesia i Efeso. Ma tuu iai le whamanatungu. O matu iei le whamanatu. Matu toi tu watu iei le apopo inga. Ma toi whamalo si ei to ina tonu Efeso. E ala ile ngā ruenga le sa tu toa i paulo le whaku ko kongo le ekalesia le. Aleluia. Tau leo fole ekalesia le Efeso ka umaku ngei ale ai mahinu le nga sa ule fisili i le ekalesia le. Amen. Le ekalesia kongo ale le nga siasi le aposkolo malaunga le upu ale tu. Le nga kusi mai ai le angelu ale kua le ekalesia le.
Wa mangai o Efeso I mea uma o le ia se mea e ke le mangai ai. Makaukia o ngā luenga o le leia ko mea e ke whaia. Amene. Everything is okay. Mangai a seki uma mea uma. Ai kasi ale mea lewa misia o Efeso. E tu ua lo wa I rofa. Amen. Pamele fai po suma fitu. Wa wina tu fo ia nisi nai mele. E o I Efeso. E amito ino le kalesia. Wo mai fo I lato ia te ia. Ona fai atu le o ia te lato. Ua o tau I loa. Talu le aso na o fato a sawai a sia. O la ua mio e tau sanga uma. Ina ia o ia te o tau. Na o au na I le ali I male loto mau lalo lava. Male malingi tele o loi mata. Na fao so songa na o ia te a. Ona o le tau pule pulenga I utaia. Ma lo le ina tia se mea o ngā. Ina ne I le whailo atu ma o atu ia te o tau I lumoleni. A toa fo I malea fale. Ua ou mori tino ia I utaia a toa ma eleni. Le sala mo I le atua. Ma le whātua tua I lo tātua li o Iesu Keriso. O leo koe wha mangakwe le aposkolo ia Efeso me ia. Amene. O lewa ami ia ko ingo le kalesia. Ma atoe au mai, se koe kala ngoa aku le aposkolo po. Ma se itoe wha malosi atu, ito ino le kalesia. Onga o lewa ilo le aposkolo. O le anu ese. Amene. O le anu ese. Ai ai ngā luenga le ki apolo le sao nge sau attack le kalesia. Aleluia. Alewa po ile apostolo mai whape atu. Amene. Ua o tau I loa talu le aso na o whatu a sawai a sia. O la ua mio e tau sanga uma. Ina ia o iate o tau. Na o au ona I le ali I male loto maula lo lava. Male malingi tele o loi mata. Ma whao so songa na o iate au. Ona o le tau pure pulenga I utaia. Ma longa le whai polua se fulu. Ma loo le ina tia se mea o ngā. Ina ne I le whailo atu ma o atu iate o tau I lumolenu. A toa fo I malea fale. Ua o moritino ia I utaia a toa ma eleni le sala mo. I le li. Ma le whatua tua. I lo tātua li o Iesu Keriso. E lea la se vaenga o le. E lea la se vaenga le tauina I le apostolo. Uma le leo no moritino I le apostolo mea uma kalu le aso ma sauma I Asia. Ma la to mafuta e tonu Efeso. Amene. O lana talanoa malana whaasoa, aleluia, na vatu malonga loko malonga whaku, le mau ia Yesu ina ia tu mau tangata Efeso I le upu. Ina ia whaolaina tangata Efeso e ala I le mau, ma le fionga le tua. Aleluia. Peila le sawa I le whai polusu maratasi. Pai mai leo le whai polusu maratasi. Ua o molitino ia I utaia a toma eleni le salamo. Sala mo I le atua, ma le whātua tua I lo tātua li o Iesu Keriso. E peia o le so solo mai I le tala inga Ioane le baptiso. Ina o sau fo Ioane ma whailo mai I tangata ina ia lato sala mo ma whātua tua. Le whaila wa o mai tutono le o apostolo. O lo la unga pea le mata upo le sala mo ma le whātua tua. Aleluia. Le whaila wo o mai le vai tau nei ma le vai temile nei leta so I fua mo tātou wolai. O le ngā luenga fo I lea ma o le whiau fo I lea o le mo moni so se kalesia. Ma so se tangata e whaolaina. Ma so se tangata lo whafonga mai. Pea lava le mea ngai ke iai. Amene, petelelei, peteleanga. O le upu wa lea mo upu mo I tātou uma. Amene, o le la aunga ina pea lea, sana mo. Leia se si awanga e te tau ona tātou sawhanga I le ola ma le manuia atali. O le langi fou ma le lalo langi fou whaatali e le atua mo I tātou. Aleluia. O a foi o tātou leanga ma wha le tono lo tātou uia. Ai a tātou fo ia I le mata upo le salamo. E talia tātou e le atua. Aleluia. Tātou te salamo mo tātou whātou tua I le li o Yesu. O na vele o tātou ma. Whanau waletu. Aleluia. E pei o leo toi wha manatu mai le apostolo ia Efeso.
Ma leo toi momoli mai le apostolo e tono le kalesia i Efeso. Efeso sa o morikingo ia ke oe. Amene. Sa o momoli aku ia ke oe le feau le ima se meanga o ngā kia. Upuia le apostolo. Sa o iaia ki o kou male malingi o loi mata ono lea. O le nau ta ingo le loto le apostolo. Se ia makua i ngofo le fionga le tua tonu o Efeso. Ma se ia makua i whaola inga Efeso. Ma se ia la kaukalia le mau le sau i momoli mai. Aleluia. Ele ngata la idea. Ai fai mai le apostolo il fai upuna sa o fai tawina atu le fai upalusu maratasi. Ua o moli tino ia i utaia atoma e leni lea. Le salamo i le tua. Amen. Ele eise salamo i ku akor ku ngamau pero kele o kako maka upu malau whaafonga i lungo o kako o lungo le Facebook ma me o lo launga i nai le fionga le tua. O le salamo a o lo launga i na pea. Salamo ma whaatua tua. Salamo ma whaatua tua. O na talia le tātou e le tua. O le ala tūlanga o iai lo soifua. La foi se vaenga o iai le lo loto le alo le tanganta i le lo rangi nei ma le tua le ansana. A o lo tatala pea le avanoa o le tua i a te tātou. Aleluia. Lo o fofola pea a o le tua o lo tatala le avanoa foi mai ma tātou salamo. Mo tātou whātua tua i le li o Yesu, o ngā kalia leo kako. Amen. Whena i le atali i wha mau ua. Amen. Aleluia. E ui angaru e se aku le akali i me le ai, ngā sa alu ma le whaku ora kama. Amen. Ngā alu ma le loko ora kama. Aleluia. O whea lale mea sa whea rua i solo i le akali i wha mau wai le oa. Alasa ia ma le loko ka maka lo fai si ukali o fe oi. Ki ngala le loko le anga sala ma le kele le fai ka anga ma mea ngā ui le akali o le akali fa mau o. Alasa pipi ia ma le loko ko i. Le loko ka ma. A fe le mea ngā koe la ngonga i le akali le salamu. Ngala ngonga i ngā waku ai meripo ele spiko ala foi ai ko ai ele spiko. Aleluia. Ele ai whakasi ni mangu man ka kaola se ikulo. Mai o inganga koe la ngonga i ele akali i le alonga. Salamo, aisia. Ebe kore puko ale mele ai mai lesi piko ngai ale fo ia. Ko kele la langa ai po ala le kikil ai po. Afa mo inganga la ngonga i ele akali le salamo foi mai ele kele e mele fale o loko ma. Ale au kula i mo koe fo i mo koe whapea kuru ka malo ka mai wa uanga sala i leo i le langi mo rumba i leo ngako ka ua o sa wakali lale mero wasa wa sala mo ma le loko wha mawalango wanga la ngonga inga le mesese la nga whai wanga la ngonga inga le mele sa ai e le whai o le meo o koe se oli mare ka unga e whavavau o le kenga e whavavau mare afi e whavavau. Ai sa koe a ka mai ai le akali. Sa koe poko mai i ngā whawhasa ngai o la makaman makapua. Se kuru. Aleluia. I ngā whawhasa ngai o ngā makaman makapua. Ia lai kau kala kupua alai ua menpua. Aleluia. Ai whai mai o i ngā sa koe a ka mai e le tali mai e toi tūlai mai e koe whoilong ka maa. Mai e whapea kulo ka mai. Wa uanga sala i leo le langi mo uma. O le wheau fo ilanga le momoli le aposkole ko kongo le kalesia i Efeso. Sala mo ma whakukua i le li. Amen. Aleluia. Ai o se wheau fo inga lo o mai le vai teimi le nei ke so i fua mo kako wolai. O ngai le ise isi au wala kako ke sauwhanga i le ola e whaavavau. Pea whaapelo kako wolai nga pea le ami o leanga. Ma le ami o se maro kako o koe ku ngau le kala whengai. Amen. A hoki la ai le whaia se whiwhininga pe ke le pa. Pe kako ke le isala mō mai fo imbei. O fisilina. E ke anu le langi e whaavavau. O le kali e le ai. I le ai. Amen. A lewa koe ka lai mai le o apostolo. Le fe au lava leo le la unga ina pea i
I kai mile ngai lo mawalo so fu malo. Amen. Ele va ai ele sila le ku pole ale ke le lo sana pole ale le kiki le ale lo loko le meu e. Pa war me manga ele ku sala mo e ko fu ima. Amen. Aleluia. Ole ale lo fainga kai lo ka. Ole a fo lo fa fiu ko kongo le ai. Amen. Wa avea oi masasa le ainga wa avea oi mafaalu kai ko kongo le ai. Ai la ngonga lo sala mo ba e ko foi mai le ai e ka lia e ko le ai. E sa pai ale le oi le ai asia lo sulu mai aki oi. Le wa sulu mai ka ngaka le ai. Ole ai ngole ko banga ole ai ngole. Ole ai ngole. Ole la vea inga yaki oi ke mi ke mafaki ati. Papenga umale finga ngalo le kua ya ka. Aleluia. Amen. Ole ale lo loko le anga sala wakako yai. Ole ale me wakako o yai mo kako mafo fong wakako ke le ko o selele. Ai akako lo ngonga le ngai lo ngonga le ubi o le fa maulalo mar sala mo ma ko fo. Fo I ma le fa ma o mi fo I ma le sala mo mo. Ka lia le ka ko le. Amen. Aleluia. Aleluia po Yesu. Akangi mesa wakali ise palawa ke ave ise. Ke ave ise ngakape ke ave ise ala sema. Aleluia. Le. Fapenga umale aku akako sulu fire au le aku. So le ina bia ika ko ele ko kamo mele aku popo ko. Amen. Ola ka ko falun ka kai le ku mo ka ko le uska ile kelle o kai mi le ku aya ka ko la ngonga le sala mo ka ko fa maulalo le ku ka ko fo ile ku esa paia ka ko le ku asia wala ngonga le ku lu ka ku aleluia o ba fo le meke ya lo fa le ku ya ka o le a fo ile lo ko le nga sala le me wa ka ko ye so lo nga ye nga ma le fa ko le ku ya aleluia. Ngai male loko le akua ya kia oi. Ngai ngale fakole akua ya oi ma. Amen. Ai fa pe ka ko ke le sala mo inga me ka ko ke u ye ma me ke olai ma me ka ko ke olai. Aleluia. Yo ka ko lo ale ka ko unga ka ko ke oi. Ya ole fa ka ni me le afi fa va u ka ko. Pe a fai. Ka ko ke le sala mo inga me ka ka ko sala mo inga. Aleluia. Amen. Wale fai male fai polusu mratasi. O te moli tino ya utaia atoma e leni sala mo ile atu. Mare fatu atua ilo ta atua li o Yesu Keriso. Pa mele fai polusu mare lua. Pa uta foi, o te anu nei, o tino ule loto Yerusalema. O te leilo se mea o mai ya te au ile mea. Na ole nei, o loo moli tino mai e lea nganga pa ia i lea ai ma lea ai. O lo fa pe mai ua fa tali mai no tanga ma puapua ngā ia te o upu ia le apostolo. Ai fa lomo le apopo inga le apostolo kongo Efeso o upu kau mapai. O upu ia wa ave ko kongo Efeso upu apopoai ma upu ki maka ma upu pala e au. Aisha, o ngale wa fa fonga le fainga kala le apostolo. Wa kau mai ai ele ko o mai Efeso. Aleluia. Ele koe ku vai mai le apostolo kongo I Efeso ale ua maua le avangoa po le kaimi wa au mai le koe whaasoa ai paulo ko kongo Efeso mai koe momoli ai le mau ia Efeso. Inga ia whaku mauinga o lako loko I le upu le pe o ngafolofola inga. Aleluia. A wale o fai mai paulo. Na ole nei, o lo moli tino mai le nganga pa ia lea ai ma lea ai. O lo whape mai, ua whatali mai no tanga ma pupua ngai a tia. O lea le la ngonga le apostolo. O lea mori mau mai ai e ka lai ai. Mori mau mai whawhea. Mori mau mai ala le mau lea wako. O le whasan kau mai kanaka. Amen. O lea whai mai le apostolo. O lea mori kingo mai le nganga pa ia e kia ule ai leo ka lai ai. Ma lea ai o ke mori mau ai. Ma lea foi ai o ke launga I ngai le upo lea kua. O lea whaakali mai pupua ngā mua. Amen. Aleluia. Aleluia. Vai o lo fa pe mai, o fa tali mai no tanga mo pupu nga ia cha. Ai fa meno fa pe lusu mar fa.
Ai o te le manatu I se isi mea o lo lava ola o te le nau iai. Se i o wha umalo momoe. Ma le oli. A toa ma le whaiva ua o maua mai le li o Yesu. O te moli tino atu ai le tala le lei o le alofa tu noa le tua. Ma le kau kingo arka maro. Kau kingo arka maro le mang maro. Amene. Mai paulo o ai lo wala o le kia iai. Yo ai lo wala o le ngau iai. Ai sea. Pai mai se ia o wha uma lo momoe ma le oli. A toa ma le whaiva ua o maua mai le li o Yesu. O te moli tino atu ai le tala le lei o le alofa tu noa o le tua. I loa le lei e le aposkolo langa makawhai oi ma longa whaiva. Ma nei le upu le saua I whai mai se i o wha uma. Amene. Se i o wha uma lo momoe. Ma le oli. Aleluia. Alfisili a tātou tai auli nei. Le ase ngā luenga ua wakwe le koe ia ki oi wa whaiwhai wa le uma. Pe wa wala au le koe ia ki oi wa e momoe wharangu kunga wa e le la vā ia. Ai koe fo i lau laki. E aloro fo i lau laki, ka ko lau langi o ka ko manga fo ka koe o mai punga, ka koe ka fukuri mai fo i lai, ka ko mai fore ka ko fore koe ka wa maka mai. Amen. Aleluia. A leo tau tino le apostolo le tai au nei. O le fofa I loa mai le apostolo. Foi mai. O loo lava nei ola o te le nau iai. O le ala le kaunga lau o kau kingo le apostolo. Pe o kia ia I langa kau kingonga ma le bala au le o bala au ai o ia le aku. O ia Yesu. Ai foi mai lana tala. Se I o wha uma la o momoe. Male oli. A toa ma le whaiva o maua mai le li o Yesu. O te moli tino ai le tala le lei o le alofa tu no le tua. O le whaiva kongu ale le apiskoro kofia I le ku. Pena tutofia I Yesu Keriso. Aleluia. Ngā ke mo moli inga le alofa ku ngoa le kua mwese. Amene. Le ngā kari ngā e whai mai, na te wha umaina lana momoe. Wha umalanga momoe, male oli. Amene. Aleluia. E se ale oli e se fia. Amen. Ole ke oli pe la pe kimu pe kupe pe leisa kupe. Amen. Pe sawainga oi pe le sawainga oi le mau ia Yesu ke oli ya. E se la mal fia. War fia va ko la ga fia le va fo e kimu yo wa le fia. Amen. Ole le ka mo le apostol. O ame o mai longa vala wi. O ame o mai langa nga luenga. O ame fa pe nga fa ki ai langa folonga malanga maule e kupu pere oli ko kongo lo oisia wa suama lie wa maku wa suama lie lava le mau Yesu ya ke ia. Aleluia. Amen. Wale pole ala le apostolo po a fai nga kai fai me ya ke ia. Wale pole foi le apostolo po a me o ya ke ia le kingo. Ai fai mai o kupu pele oli longa loko. Onga olea lofa tu noa o le tua ua mawai. Amen. Aleluia. Fai mai ua o maua mai le li o Yesu. O te moni tino atu wai le tala le lei o le lofa tu noa o le atua. Aleluia. Amen. Afa pe fai ua ola ke risa tutomu ya tau. Fatu mawina I tātou I le mau ia Yesu. Wa mea lui kawe whasanga mai aki. Wa fo upu matala tangata e whape nao na whau ma whai mai atu e ala I lo wala wina. Amen. Aleluia. Ia wala tātou whape ai pora ka lapo. Oli. Amen. Se yo wha umalo momoe. Bale oli. Bale whaiva. Watu ina mai e Yesu o te moli tino atu ai le tala le lei o le lofa tu noa o le tua. Aleluia. Amen. Ok, poli. Aleluia. Ame tupu I lowola. I e tu maua I le li. Ulo so I fuomara uola ma vai. Aleluia.
Lo tato ola e pe o funga le vau e malama e funga mai kai au e mang le fifi. Amen. Pa tu sa fo le tato ola e pe o wow. Mai kai au ia o population there. Amen. Alo foi mele apostolo. O longa ola ile ke ye. A wala ku ile mau oki ai. Oki ai esha o longa bala winga le. O longa fai malenga ko kofi ai e Yesu. E nga ke alu ea. Nga ke alu moli kingo le kala le lei o le alofa tu noa o le atua. Whapena fo ilo wala wina mo lo tātou wala wina. Ile fe au malenga alu wenga le atua. Amen. O ke fefe. O ke fefe fa maka wala rangi aki. O fe ka ko ke fefe fa maka wala rangi aka ko asia. O nga ori le ko kongu yaki. Ori foi le sa ku kongu le. Sa kupu ya Yesu. Amen. Ma ye uia I mea nga whasawa I nga ipe nga uia Yesu. Ai whai mai. Sa yeile oli sa kupu yonga lunga. Ale oli le. Inga ua umma mea sa uia Yesu ma whakaungu inga le misionga nga sa uia Yesu la langini. Ma ye maua le oli la nga la oli ya Yesu e o mai arkeni. Whapai ngā fo ili ke siano mara tātou wala wina. Tono le ngā ruenga le tu. Amen. Alleluia. Ia tupuro oli. Ia kupuro kako oli le. Wā mea o mai malu I kau e o mai ma whasanga mai a kako. Awa tātou te polo le tātou ora. Awha peolo wala winga ngā e ke o ke ai o ngale mau ia Yesu. O lau lawa ia ngā whaibanga au mai Yesu. O lau lawa ia ngā makawhai o inga au mai e lele. Alleluia. Amen. Awa whaingi o kako le ai pe a whapeo wala au lea kua ia kako I lo ki uke mala o ngā ruenga lo whakingu. Ka unga kako whakingu aisia. O ngā olwhinga ngano lea ku. Ma le whaivanga ko fia I oi. I o kako momori le whi aua lea ku. I tātou momori le upua le tua whi sosoani nai I tātou. Alleluia. Wa leo whai me le aposkolo. I olo wala ke le pole ai ai. Ai whai mea, sei wha uma. Sei wha uma lau ngā ruenga ngā au mai e Yesu wa ula rangi. Pea kango ai whapena ona e wha alau te leina le manatu le aposto. Amen. Mai sei au wha uma lo momoi. Le ngaka inga wha uma le ngā ruenga le apostolo masawa. Ai whai mai. O lae whailanga ngā ruenga male ori o longa loko. O ngā ole whaiva male ki uke ngā kokofi e ngā e Yesu. Ngā ke momoli inga. Le kala le leio le lofa tu noa o le tu. Amen. Penga foi oi. Penga foi kapo. Mene. Alleluia. Amen. Awa te fefe fai tiopa. Amen. Wa foi kala vaku ya ki oi mame mai. O le kaunga kupula ia ngā ro malosi o pore. Alleluia. Amen. Alleluia. O le whatele ina na o le ngalue mai o le koe ki o e whaakupu ke le ailoa. Whaakupu ke le ailoa ori o le maulea ma le whaiva au mai e le kue kako ke ngalue ai. O lo wala wima. O kako wala wima. Amen. Whai polusu ma lima whai mai. Whauta nei fo. Amen. O au nei ua o iloa. E le toi loa lava o mata e o tau uma. Sa o whea lua iai. Ma tā lai le malo le tua. O lea o te tau tino atu wai a te o tau le nei la vaso. O te mama au le toto o tangata. Ia lea la, whaambawainga, ua whaalongo le upo. Wai whaalongo I koe ngā ile tala le aposto. O lea ua whōringa mai o lea ua o upu whaamawai. Ua o moe meo mawainga. O lea ua whaamawaiinga le apostolo. I ko ingo le ka le sia I Efeso. Amene. Wai mai, whaauta nei fōi. Wa au nei. Wa au iloa, e le ko iloa lava o maka e oko. Efeso, o ke le ko iloa, amene. Alleluia. Amen. Whai mai, e o tau malava sa o whea rua iai, ma tā la iai le malo le ko awinga. E le ko iloa, e ko ke le ko iloa o Efeso, I maka ia. Ko ke le ko iloa o ingai le meanga o whea rua iai, ma le meanga o waluanga iai, ma le meanga o mori mawai le upo Yesu I kongu I Efeso. Alleluia. Pai mai, o lea o te tautino atu ai a o tau I le nei la vaso. O te mama au I le toto tangata uma. Lea ua whafango le apostolo.
o whawhango le apostolo ma whapea ia o koko inga o Efeso. Le ngaka inga ko le ko iloa o maka ia mengo wherua ia. A ua whawhango ako o lima ua mama umare koko o ngaka. Aisea, e ngako wa umang o fola ia te o kou le upu o le. Nga kou whaalongo le upu o le li. Nga kou whaalongo le mau ia Yesu. O le ale finga ngalo o le kua le aso le whaamisinonga. A leo o whawhango ako wa mama umatoto tangata umu. Amen. Aisea, ua lewa fulfill le vision. Leo fulfill le visionga a sawai le apostolo ko kou o Efeso. Lea skaka Efeso ele whaalongo le upu o le. Aleluia. Amen. Amen. Aleluia. Pamefai polusu marfitu. Awawa ule na tia se mea. Ina ne ile whailo atu ia te utou. Amen. Le fina ngala uma o le tua. Ole nei. Ina tausia o tou ia te utou. A toa ma le lafo ma moe umalava. Ua tō fiai o tou ele nganga pa ia. E whai ma leo leo. Ia leo leo atu ile ka le sia le tua. Ua whata wina e ia mona I lona lava totu. O le si lea popo inga e sere maha. Amen. O le si lea whamalo si au lea poskolo e ko inga o Efeso. Aleluia. Fai polusu ma le valu fai mai. O le nei. Ina tau sia o to ia te o to o fai mai. Kau si o kou ia o kou. Amen. A toa ma le lafu ma moe umalava ua tofi ai. Aleluia. O to. Ele nganga pa ia. E fai ma leo leo ia leo leo watu le ka le sia le atua. Ua fata wina e ia mona I lona lava totu. Aleluia. Fai mai polu. Ia leo leo ko ia o kou. A koa ma le lafu ma moe uma ua ko fia ai o kou ele nganga pa ia. Amen. Aleluia. E fai ma leo leo. Ia leo leo watu le ka le sia le atua. Ua fata wina e ia mona I lona lava totu. Pamalo sila la poskolo le ave ko ingo kale se Efeso. Mai ya va fonga mai o ko ingo Efeso. Ya leo ko ya o ko. Ya leo foi o ko ile la fuma moi. Wa ko fi ai o ko ele nganga pa ia ko kofi o ko ele nganga pa ia leo la fuma moi. Amen. Aleluia. Foi mai. Ya leo atu le kale sia le tu. Ua whaata wina e ia mona I lona lava toto. Le ka le sia ua whaaka winga I le koko o le tamai mamoe. Le ka le sia ua umana maliwa I ke miso. O le ka le sia ua umana tutofi ai tātou te leo wina. Aleluia. O inga ko fia ka koe leo lafu mamoe. I leo sisi. O le ngang pa ia. Ko fia ka koe leo lafu mamoe. Leo whaale. Amen. Aleluia. Amen. Ya e leo le lafu mamoe kusa ma le fionga le atua, ma le wha malosi le aposkolo lo a mai tai au ne ia te tato, o a tato whai tau na ta upu le peo na tato tala noa i tai au ne. Le whai me le apostolo. Efeso, sa o iaia ki o kou ma le malingi o ua maka. Sa o kou iloa la ua mio, sa o loko wha mawalalo a ka kou mafuka Efeso. O ngai a. Inga I awange inga kia se mea wa whaali mai le kua ia kia oke ku inga aku I ko kongo Efeso. Inga ia wha mau ku inga ma ia wha. Inga ia wha mau ku inga ma wha mau sali inga Efeso e ala I le mau ma le fionga le tua. Pape ngā fo I le ka ko savalinga lo tato iai le lalolangi le nei. Tato wa tofi ina tato te leo ina le afuma moea le tua. Tofi ina tato I le nganga pa ia. Amen. Aleluia. Aleluia. Wale foi mai. Ua tofia ai o tau ele nganga pa ia fai ma leo. Ia leo atu I le ka le sia ale atua. Ua whaata wina e ia mona I lona lava totu. Ka le sia nga whaka winga le kokor ka mai mamu. Amene. Lea papo inga le la poskolo le ave tono to ina le ka le sia Efeso. Aleluia. Amene. Ile ngata le fai merfai pa tosu. E tupu mai foi ate o tau lava tangata e tau tala mai I mea whaapiopi. E whetoso ese aile a uso ia muli ia te ila tau. O le mea lea ia o tau matalai. Ma ia manatu e tolu tau sanga o te le I mapu ai le pō ma le au. I lo wapo a yatu ma loi mata I tangata tai to atasi. Aleluia. E leo se upu a whaira uma. E leo se upu se
as perfecta ele o se upu fo iale o le upu le apostolo pa longo le upu le apostolo e fai poto se fu mai e tupu mai fo ia te o tau lava tangata e tau tala mai I mea faa pio pio amene lua amene e fetoso e se ai le au soo ia muli ia te ila tau tosu maritasi o le mele ia o tau mata lai ma ia manatu e tolu tau sanga fa mele ia le aposkolo ia ko mangaku lai mea ia aisea o ngai kolu kau sanga sa o mafuka ia ke o ko fesu amen aleluia pa mai o le mele ia o tau mata lai ma ia manatu e tolu tau sanga o tele I mapua I le po maleao I lo uapo ai atu ma loi mata I tangata teito tas Kolu kau sanga whainga ruenga le aposkolo lea a malosi e kalesia. Apopoai. Amene. Aleluia. Pa malosi apopoai. Amene. Aleluia. Ko kongo le kalesia. Amen. Onga leo men la pakainga. O le talano le apostolo. Le apostolo nu se por aposkolo. Amen. O le lawa mala pakainga ko ingo le kalesia Efeso. Pai pe kol se fu. Pai mele o Paulo e ko inga. E tupu mai fo iate o tau lava. Tangata e tau tala mai I mea faa pio pio. E fetoso ese ai le auso ia muli ia te ila tau. O le mele ia o tau mata la ai ma ia manatu e tolu tau sanga o tele I mapua I le pou maleao. I lo wapo ai atu ma loi mata I tangata e teito tas. Kai ko kasi ka haka ko sanga nga mafuka le aposkolo nga po ie ave le ufa malusi ave le upu akia ave le upu fala I au upu po amen ina ia tu mau ma ia mausali aleluia ma ia makala aleluia amen o mer fa bato suma le o le nei le soi o te tuina ato I le atua ma le upu lo na alofa tuno o lena te mawhai o nā tia e ia te o tau, mafua ia te o tau, te tofi whaatasi mai la tau umalawa o ua whaapa ia ina. Na o le mana o I se ario po o se au, o se ofu o se tasi, o tau ilo foi, sa au na mai nei lima I mea te tau ilo utino, a toa mai e sa ia te au, o whaali atu ia te o tau mea umalawa, ia whaapea na o tau ngā nurui I fesoa soani ua vai, e te tau wai, mai o toma natu I la fionga le atua Yesu. Na feta lai mai eia. E sili le manuia o le nate fo ai atu. I le manuia o le nate talia. Karango rok maro me kau fua. Amen. Wa me ke fo ia. Wa me ke abea. Wa me fa pengao mai fo ia ko kusa ma ko le atua. Ma la fionga le atu. Le o kau kala le aposko. E sili le manuia o le fua ingai lo le ngai kea. Kadia. Amen. Aleluia. O mea ki mai e pe ngā popo e le apostolo tonu le kalesia Efeso. Amen. E uia inga wanga aku le apostolo isi nguku e anga ye. Ai sa koe mai a lunga langonga malunga mangaku le kalesia Efeso. Inga e koe a ami ako inga ma koe wha malosi ye. E sei koe wha mausali inga le upu ma le maunga folo inga e kupongo le kalesia Efeso. Amen. Aleluia. Fa mele fa tosu ma leono ma tosu ma baru fa tata mta au ta yaole. O ma vai atu ia ona to tuli le o ia ma tatalo fa tasi mai la to uma. O fetangisi tele ila to uma lava. Ma fusi ya Paulo ma fa songi ya te ia. O sili lava le la to tinga I le upu. Wa ia fa ia tu wai. La to te le to I lo na mata. Ona mo boli le ila to ia te ia. O la mele wa kupu ko I. Wa kupu ya ke la ko le la ngonga o le lofa. Aisha, inga wala ko fa longo le tal no ale tangata I lo lofa. Amen. Wala to fa longo le tal no ale apostolo le ngata ua fa tupu tele ina ai lo la to loto tele. O fa tupu tele ina ai lo la to le ngona fa ma lo si au yo la to loto. Ai wa tinga lofa. Amen. Amen. Wa tinga lofa. Wa tupu le lofa yo la ko loko ma tupu le lofa yo la to tangata. Ona lewa la to I loa mo la to mautino. O le la ko kami mulibuli ale me le apostolo la ko ke le koe feilo ia.
Hallelujah. Na fai mai fai po tosu mar fai mai. Ua sili lava lo lato tinga I lea upu. Ua ia fai atu ai lato te leto I loa o na mata. Amene. Na wingon fa mawai nga muli ale le aposkolo mako ingo le kale si Efeso. Ua alu ai role le aposkolo. Ele ko e fo I mai Efeso. Amen. Hallelujah. Au se lu tau fo ile mo tatou le aingo ke viso le neta yao. Ya me se fo ile fa fo anga wo fo mai masani o tatou pur kalana. Ya ona ngona ia oi ya te tatou pe o ina ngalue le nganga o le tu. Amen. E na te fa mano sie tatou matu mai fo ile upu fa e ngofo file mu yo kako. Amen. Te fa lo ngato e tupuro oli ke fa lo ngako e kupuro fifia wharonga koe kupule e kupuro mai ka ele ko isa le nga ko upu fa mano sile au mai o upu ya ki ya au upu fa kupu ke le nga fa ko ku watata. Amen. Hallelujah. Amen. Fa pena fo ila le tala inga polo tono le kale si Efeso. O ia le ngwa fa ma vai mai le aposkolo mai I ko kongo Efeso. A le o ko apa le aposkolo singa kaimia se ko fa mangaku ma se koe whailoa ia Efeso. Ma se koe a pōpuai ko ingo le kale se Efeso. Pau kua maa. Amen. Alleluia. A wale upulu whaipule tolu se fulu leo ke fia. Koe fia a umato ele ta upule fia fini. Whai mai e tupu mai a te o tau lava tangata e tau tala mai mea whaapi upi. Ele saula I whafo e punga mai kou. Alleluia. Amen. Pai mai e fetoso e se aile au soo ia muli ia te ilato. O mea mrefe pa tosu martasi. O le mea lea I o tau mata lai. Ma ia manatu e tolu tau sanga o tele I mapua I le pō ma le ao. I lo wapo po ayatu ma lo I mata I tangata te to tas. Amene. E le sau me fafo. Wheng whaalaka I ngā Iesu. E le whaalaka I fafo Iesu. Whaalaka I kongo rau so. Amen. Tolu ma le awhatau sanga o mafuta Iesu mai uka. Nei ma se mele linga pikia mai e uka inga o lako mafuka, inga wala mafuka mai Iesu. Nei ma se mele linga mau mai. Amene. Nei se awa o nga mau mai e uka ya Iesu. Mai maula vango. Hallelujah. Amen. E va ai I va venga, e pupula I va venga. Amen. E ai I va venga. Amen. Ai muri yange fai ungole ole mission a Yesu une le ola. Amen. Ma fo me fer. Se le mele. Amen. E fe wa ima Yesu o yer fa. Ai se le mele ngalu e kongo le loko po kongo ma fa. Fa ngar fili. Fa ngar ki apo. O fer me fa la ka Yesu, e fa ka me fa la ka kongo no so. Fermeng fa fiki ai e kangaka Yesu. Ele fa fiki ai Yesu fa fu, ma fa fiki I ko kongo la so oi peke. Amen. Aleluia fa penga o mar so I fuanga ma le olanga lo tato ye. Tonu tato savalinga ma le tato taftulinga I mole. Amen. Ya wala tato matala mo tato talo. Ato tu lo tato te munga I le tu. Amen. Alleluia. Ele vai taumar vai termine o tanto ye. Ye awala ti apole na mti ai lo so ifumu tato wa. Ai poalu ka uma me o mai. Ya wange malue lue lo faku. Wange malue lue la mau. Ai e tu mau mai e u mawina. Le mea wa awa wina ai tato. Le ale le fionga le tu. Amen. Ia pe ole stato mta opuna le taiao le nei. Ianga le fo ile tu o ya te oe. To inga fo nei va yaso mo na solo toi. E fa pena ona ye pele anga le leo le tua. Na fo ino so soni ina oe le tua I fe au mga ruenga. Ia me se fo ia so soni fo ile anga pa io le tua te to tasi ati tato. Mea umalo tato ngalo roe. Ma ia tato ilo. Amen. Ia tato iloa o na tato fa maunalo. Na tato salamo mo tato fa tutua. Na mawala o tato wa noe le langi pe o le upule. O me po. Amen. Alleluia. Fango le aposkolo wa manga I aisha. Le ese meo le fiunga le tu nga ke le kauinga. Pe nga ke le failoi I ko kongo Efeso.
la foi le nga lenga ye koe au ko ingo le ko ingo efeso ma ye koe fa malosi ma ye koe apo ai isa ngo wai lo le aposko o le kai me alo sia le au mai e lo ia le au mai e lo mo meo kala inga se ma meo kala inga le ami ko i ma fa ofio fiko o le upu le o mo lulu ina amen ya o se fa malosi na mo le tatu ainga nei tai au tau ina ia manute le ina fe unga nei vai ase fe mga wenga a nau fo ia onga ma le tio la tu wola le fo ne no ele mo te fo fa tai tele tatu sponsor ia mo le sponsor ina o tatu o le tatu fa soa ia po o le tatu mata upu le tai au tau ia le leile tua bisidisi ia o company foi a fo inga wenga lo fatino ina ia fa pena ona fa manuia le tua ia le i lo wanga le lei ia male tu ina mai foi o lo au ia wa fo sponsor ina o tatu por kalami ia tau ni minute le ne yaso anga le lei le tua ma ia baua se malo longa le lei le weekend ia tatu to felo ai fo ile solo le yaso fo nei ia le time ia fa to fa so fo ina manuia le yaso to copy the glory forever and ever. Amen. Ono Yesu. Amen. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Tiroi. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.